Keramtang prinify thong kebra isiani nijangkar bianglong mien miji sar igarong along clear dap club ahin pen patir pi ponsi Sardar Vallabhbhai Patel amahang kethe garani mate National Unity Day mate Rashtriya Ek Divas aliralon dojot pen talondun Lason si ada por pioneer ke malom sayang deng mai cheng ponsi toara jon kikat kache bai kache pate lapen adun thu riso jingrum pet pen rong arjon Rashtriya Ekta Divas katalon pu tarbang otpon pen armu chejeng ponsi toara arjon suding damsi armu chejeng ponlo lapen rong atokanu ta det isi ning isi donang jipu alam pache thang pon Armu chejeng dam edaphi alhi sarpu humson timung mianmiji high school headmaster pen chenglok mayalong kachetong dun anatum karditang Sardar Vallabhbhai Patel aphan milur kaisi kachikemua jaimek dengpon ladatsi chethan chimu mamai pangcheng ponlo cleared up club amai phu Wilson ingjai ahin pensi mai charipon Mayalong kachetong dun alhi sarpu humson timung mianmiji high school headmaster Prodip timung mianmiji sar igarong LP school headmaster Harsing Rongphar Batplang LP school headmaster Dilibing hi Mondol Klembang phu lapen Agustin timung Ratsai Klembang phu atum ahin pen Karditang Sardar Vallabhbhai Patel akai alamu lapen alang pir the ke dobo mahut ke klema sai lapen India phana ke mangalam alang longpen nona owe atum kachari ponangji lahai hui alam pajirmi ponsi radaphan than mum tekang alu hisar po hin pen cleanup club aphan lahai asai ke klem pon thegapot ningkang sampen kachoro alam the pajir tekang lapen alang li hin pen cleanup club aphan akethe dung akerapta pajir ji puta cecak tekang Chethan chimu mamai jut et pen deda farman ning isi ke do thekji farman semi ke deng ajai mek sitami klempon thu bangso phitu cleared up club amai phu ahin pen nihiru yuwa kendra mate thihek pen NYK tuma phanta aphanta kachoro pajir pon